Pengikutku semua pada jahat tante. Pada hari ini kita akan mengunboxing ya guys, mengunboxing tripod harga ini guys, harganya nanti dulu ya guys. Kemudian ada harus lihat tripodnya guys. Tripodnya ini harganya seberapa ya? Kalau nggak salah 110 guys, 180 guys, 180. Ini semoga kita unboxing guys tripodnya ini guys. Ini panjangnya 1 meter ya guys. Langsung aja kita buka. Dan di sini kita sudah menemukan ini guys. Ini apa ya guys? Kepitan buat apa ya guys? Di sini ini guys. Jeng jeng jeng. Sini kita buat headset sendiri ya guys. Sana guys. Gini kan guys. Kita buka, ada tasnya guys, bisa buat lagi guys, tas sengaja guys. Mesinnya itu anjir, ininya tuh sudah ini guys, apa itu namanya guys, kayak bisa apa dari booknya ya guys. Dan ini untuk kamera ya guys. Di sini ada kamera, ada pesannya guys. Jadi, seperti itu guys, langsung aja kita buka. Bukanya tuh ada kuncinya ya guys. Panjang guys. Terus kita kunci lagi biar enggak kembali lagi. Kira-kira padannya segini ya guys. Ambil apa dulu. Ini aircon dulu ya guys. Terus ini kita pasang di sini guys. Jangan terlalu kencang guys, biar bisa digoyang-goyang gini. Terus kita pasang gini, kita berikan lagi. Oke guys, segini aja guys. Ini kalau anda mau nyetting gini ya guys ya. Dan itulah guys video dari saya guys. Dan kalau anda minat dia ada di Shopee guys, di semua ada warna merah tulisan subscribe ya guys.
dan dipencet sampai warna abu-abu. Dan di sini ada sebelumnya ada tulisan lonceng, dipencet aja ya guys. Oke, makasih.